Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'u wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha ya mujibas sa'ilin wa ya akramul akramin. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam. Innaka anta 'allamul ghuyub. Allahumma ihfazna wahfaz ahlana wahfaz sultanana wahfaz sya'b Brunei wahfaz jami'al muslimin muslimat min kulli su' wa min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah yang sedang berada di taman surga ya, Raudhah min Riyadhil Jannah. Dalam hadis dikatakan majelis ilmu, majelis zikir itu taman surga, majelis malaikat, majelis keampunan, majelis kita meraih bonus haji. Orang yang datang ke rumah Allah di pagi hari untuk tujuan belajar atau mengajar, satu bonus haji tersendiri. Tadi kita dihidangkan ayat sama dengan kemarinnya. Kemarin juga Ad-Duha pasangannya Alam Nashrah. Ini pun Ad-Duha pasangannya Alam Nashrah. Rupanya orang Brunei ini sangat suka dengan Ad-Duha dan Alam Nashrah. Alhamdulillah. Kita dah sebut Quran ini uniknya satu ayat pendek, kalau kita faham dan faham, selamat. Kita tadi kemarin kita bincang ayat 4 surah Ad-Duha. Ini kita nak bincang lagi. Walal akhiratu khairul laka minal ula. The same ayat ya, ayat yang sama. Mari kita sama-sama renung. Sebelum itu kita baca lagi. InsyaAllah kita ada sebut siapa yang datang ke rumah Allah di pagi hari, kalau dia baca Quran, dalam hadis sahih Muslim ya. Dalam hadis sahih Muslim, orang yang datang ke rumah Allah di pagi hari, kalau dia baca Quran, satu ayat nilainya, tapi dengan nilai akhirat ya. Karansinya karansi akhirat nih, bukan karansi dunia punya. Nilainya nilai akhirat. Satu ayat, satu ekor unta besar gemuk. Kenapa Nabi Muhammad cakap unta? Pasal dulu itu yang digemari. Orang dulu kalau ada unta, subhanallah. Macam orang sekarang ada kereta termahal. Ada kereta termahal, kemudian kereta mahal itu dibawanya ke masjid. Mahal lagi harganya. Baik. Apa dalam hadis Muslim? Dalam hadis Sahih Muslim, Rasulullah berpesan, siapa yang datang ke masjid di pagi hari, sama ada sebelum sholat, menunggu qamat, lepas sholat, kalau dia baca Quran, apalagi hari Jumat ya, subhanallah. Satu ayat, satu ekor unta besar gemuk. Rumah tak dapat ni. Rumah tak ada pada ni. Subhanallah. Itu dalam ayat ni, walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu pasti lebih baik daripada dunia. Subhanallah. Datang ke masjid di pagi hari, satu ayat, satu ekor unta besar gemuk untuk aset akhiratnya. Kita baca lagi ya surah Ad-Duha dengan Alam Nashrah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan
فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم وللآخرة خير لك من الأولى. Kita ada cakap kemarin lam yang ada di walal akhirah tu, lam yang ada di awal lal akhirah tu susah nak sebut dalam bahasa Melayu karena budaya bahasa tu beza ya, beza bahasa Arab dengan bahasa Melayu. Maka Imam Syafi'i mengatakan wajib belajar bahasa Arab. Ad-duha dari kecil didengar, kenapa tidak boleh belajar? Semua orang hafal ad-duha, anak-anak pun hafal. Walal akhirah, lam itu menguatkan, memastikan, menegaskan. Walal akhirah, pasti dan pasti. Sungguh, sesungguhnya. Nah, kalau kita buka sebagian terjemahan, sesungguhnya katanya. Tapi saya baca dalam buku orang Melayu kalau cakap sesungguhnya itu mana paham orang kampung sesungguhnya. Orang kampung tak paham. Kalau pasti, confirm, orang kampung pahamlah. Pasti. Sesungguhnya hari ini hari Jumat. Apa bahasa ini kata orang? Hari ini pasti hari Jumat. Jelas hari Jumat. Jelas. Walal akhirah jelas sejelas-jelasnya. Pasti tidak diragui. Al-akhirah, akhirat itu lebih bagus daripada dunia. Dah cakap dia, datang ke pagi hari ke masjid dengan niat solat berjamaah. Subhanallah. Datang ke di pagi hari dengan niat solat berjamaah di rumah Allah, satu bonus haji. Duduk di majlis ilmu, satu bonus haji. Baca satu ayat satu ekor unta. Berniat dia nak malam besok saya mau solat subuh di masjid, berniat dia dengan betul, dapat pahala solat malam satu malam, dapat pahala qiyamul lail sepenuh malam. Dia tidur tapi dapat pahala orang yang beribadah. Subhanallah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Jelas sejelas-jelasnya, pasti tidak diragui, akhirat itu lebih bagus. Subhanallah. Duduk di masjid, kemarin dah cakap ya, diulang lagi, lebih bagus daripada duduk di restoran, duduk di mall, duduk di hotel terbesar. Mana hotel terbesar di Brunei? Duduk di sana dengan duduk di masjid. Subhanallah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Jelas pasti tidak diragui, akhirat lebih bagus daripada ula pada dunia. Coba kita mundur ke belakang sedikit lagi. Tadi halaman 596. Kita lihat halaman 592. Ayat surah Al-A'la yang selalu juga didengar dan dibaca. Kita lihat ayat 16 dan 17. Tapi untuk ambil berkat, baca saja dari ayat 14 sampai ke penghujung surah. Qad aflaha, halaman 592. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa
inna hadza lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Amantu billah Allahumma amanna bik fazidna imanan ba'da iman. Bal tu'sirun, ayat 16 ya. Ini tentang akhirat juga, selaras dengan ayat surah Ad-Duha tadi. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ternyata kamu lebih memilih dunia, malah akhirat itu lebih baik dan kekal nilainya. Rumah tidak kekal, kereta tidak kekal, restoran tidak kekal. Coba sekejap lagi ya, bila jam 7, 7:30, jam 8 berebut-rebut orang pergi mencari secawan kopi, secawan teh, roti canai, capati, nasi lemak, berebut-rebut mencarinya. Restoran ini, nak mencari hidangan di pagi hari, nak mencari bonus di pagi hari di rumah Allah. Berapa peratus manusia? Bal tu'sirunal hayatad dunya. Ternyata kamu lebih memilih dunia. Ke mall, ke tamu, ke restoran bersesak-sesak. Bersesak-sesak. Akhirat tersingkir, terabai. Wal akhirah khair. Justru akhirat itu lebih baik. Wa abqa, dan kekal. Tapi kamu tidak. Tadi dalam surah Ad-Duha, walal akhiratu khair. Nah, sama-sama khair. Akhirat itu lebih baik katanya. Ini juga wal akhiratu khair. Akhirat itu lebih baik. Wa abqa, dan kekal nilainya. Melangkah ke masjid, berjalan ke masjid, kira per langkah. Ada yang datang dari Mentiri, ada yang datang dari Mapas, ada yang datang dari Lupak Luas Sungai Kebun, ada yang datang dari Lambak. Oh, subhanallah. Yang lain saya tak tahu ya. Yang tahu saja. Ada yang dari Sungai Cilong. Subhanallah. Kedatangan ke masjid, pulang dari masjid dihitung per langkah. Kalau kerja di dunia dihitung per kilometer, melit dikira per kilometer. Kedatangan ke rumah Allah, tapi karena berniat ya, karena dengan ilmu. Kalau dia datang saja, ada mood datang, tak ada mood tak datang. Berarti dia beramal tanpa ilmu. Kalau dia beramal dengan ilmu, dia bentuk khusnul. Apa bezanya orang beramal dengan ilmu dan tidak berilmu? Kalau beramal dengan ilmu, dia merasa sedih kalau dia ketinggalan. Dia tahu langkah saya dikira pergi dan balik. Kan dulu ada cerita di zaman sahabat, zaman Rasulullah SAW. Kita ada cerita dulu ya. Jangan lupa tuh surah Yasin tuh ya. Cerita surah Yasin. Semasa itu sahabat datang berjalan kaki ke masjid. Ada yang jauh rumahnya. Tengok kawasan perumahan dekat Masjid Nabawi masih luas. Jadi mereka bercadang nak minta tapak perumahan dekat Masjid Nabi supaya senang nak pergi. Subhanallah. Subhanallah. Tiba-tiba apa? Datang Jibril bawa wahyu. Disebut Rasulullah kepada jemaah yang nak minta tapak perumahan tu, ini wahyunya. Ayat 12 surah Yasin halaman 440. Boleh baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Amanna bika amantu billah fazidna imanan ba'da iman. Inna nahnu nuhyil mauta, kami akan menghidupkan orang yang mati. Kita semua akan mati. Hari-hari kita mendengar orang yang mati. Dalam 2 minggu belakangan ini ramai dengar sahabat yang meninggal dunia.
sahabat yang lebih muda sudah mendahului. Inna nahnu nuhyil mauta, kami nanti akan menghidupkan semua orang yang mati. Wa naktubu ma qaddamu, perbuatan mereka terdahulu kami tulis, kami rekodkan, ada catatannya. Wa atharahum, dan kesan-kesannya, jejak langkahnya ke masjid, pulangnya dari masjid dituliskan. Wa kulla syai'in, semuanya, ahsainahu fi imamin mubin, ada rekodnya dalam kitab besar. Dalam kitab besar ada rekodnya di Lauh Mahfuz. Rekod kedatangan anda ke masjid hari ini, fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulanah binti fulan, fulanah binti fulan. Ada catatannya di Lauh Mahfuz sana. Nama anda tertera di Lauh Mahfuz. Maka Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah, dah selalu sebut ya, Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah, ulama yang tutur katanya menggugah, mengusik, membangunkan orang yang tidur. Apa kata Yahya bin Mu'az? Kalau anda dapat membayangkan al-qalam, penulis di Lauh Mahfuz namanya qalam ya, wal qalami wa ma yasturun. Ada surah al-qalam ya, dalam Quran ada surah al-qalam, wal nun wal qalami wa ma yasturun. Kalau kamu dapat membayangkan, kamu bangun pukul 4, ditulis di Lauh Mahfuz. Kamu berangkat 4:30, 4:45 ke masjid, ditulis di Lauh Mahfuz. Kamu duduk solat, ditulis di Lauh Mahfuz. Duduk tazkirah, ditulis di Lauh Mahfuz. Kata Yahya bin Mu'az, kalau kamu dapat membayangkan rekod kamu ditulis hari-hari, pen bergerak di sana, kalau dapat kamu membayangkan gesekan kalam, bunyi kalam waktu menulis rekod kamu, lamitta taraba katanya, kamu mesti mati saking suka. Nah, ini kita pinjam bahasa seberang ya. Kamu happy, dia cakap lamitta, kamu akan mati keriangan, mati karena suka. Hari ini tulis, besok tulis. Subhanallah. Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin, segala-galanya tertera, termaktub dalam buku besar. Buku besar di atas satu, buku amalan anda satu lagi. Hidup ni buat buku. Hidup ni buat buku. Jadi kopi yang originalnya di Lauh Mahfuz, ada satu salinan sama anda. Buku yang ada sama kita tu nanti bila berbangkit, dia akan kasih nih, ini bukumu. Dulu sebut ayat dalam surah apa? Ayat dalam surah Al-Isra, halaman 283. Keluar dari kubur nanti terima buku. Oh, alhamdulillah, subuh ke masjid, subuh ke masjid, subuh ke masjid. Subhanallah. Halaman 283 ayat 13 dan 14 surah Al-Isra. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran. Iqra' kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Allahumma arhamna ya Rabb. Ayat 13 mengatakan nanti keluar kubur terima buku menghadap Allah. Ayat 14, Iqra' kitabak, read your book please. Bacalah bukumu ini, apa isinya kan? Isinya Quran, isinya sholat tahajud, isinya sholat subuh berjamaah, atau isinya wifi, isinya Samsung, Oppo, malam Jumat, hari Jumat, apa isinya? Iqra' kitabak,
Read your book please. Kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Kamu dapat menilai apa isinya. Tak usah orang lain nilai, diri sendiri yang nilai. Subhanallah. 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 Maka bila dilihat dalam surah Kahfi pula ya, subhanallah. Lihat dalam surah Kahfi apa usulnya orang yang menerima buku ini. Subhanallah. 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 Ya Hayyu Qayyum birahmatika nastaghits wa min azabika nastajir. Ya Hayyu Qayyum birahmatika nastaghits wa min azabika nastajir. Tengok dalam surah Kahfi cerita orang yang menerima buku ini apa ceritanya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 299. Ayat 49. Dah terima buku? Wa wudi'al kitab. A'udzubillahi, ayat 49 ya sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa wudi'al kitab. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ووضع الكتاب, dibentangkanlah kitab, buka kitab. Fataral mujrimin, orang yang bermasalah hidupnya, musyfikin, ketakutan, cemas melihat isi bukunya, nangis. Kenapalah tidak ke masjid? Kenapalah duduk di rumah? Kenapa pagi-pagi ke restoran, ke masjid tidak? Ketamu dikejar. Kebetulan rumah saya sekarang dekat Tamu Kiangge. Bangun pukul 3, 3:30, dari orang di Kiangge. Dengar ke rumah. Ya ilahi, apa yang dikejar orang di sini nih? La ilaha illallah. Fataral mujrimina musyfiqina mimma fih. Orang yang hidupnya bermasalah, ketakutan melihat isi bukunya. Wa yaqulun, meratap meraung, ya wailatana, waduh brengsek gue ini. Mali hadzal kitab, dahsyatlah buku saya ini, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, yang kecil yang besar tertulis dalam bukunya. Berapa top up satu hari, berapa bil seminggu, berapa bil sebulan, bil telepon. Illa ahsaha, terperinci, tidak ada yang tinggal. Wajadu ma'amilu hadira, semua yang dibuatnya tertera dalam bukunya. Wala yazlimu rabbuka ahada, bukan ada yang ditambah, bukan ada yang dibuang. Terjemahan saya sebutkan tak ada dalam buku tu ya. Terjemahan saya baca tu tidak ada dalam buku. Itu terjemah direct. Bila saya baca ayat, itulah mesej yang keluar dari yang mesej yang datang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waktu buku diterima, macam mana penyerahannya? Ada dalam surah Al-Haqqah, ada dalam surah Al-Insyiqaq. Boleh baca, buka 589. Ini cerita buku ni ya. Cerita buku. Ayat 7 dan seterusnya. Surah Insyiqaq. Ataupun kita baca dari ayat 6 lah, ayat 6. Ya ayyuhal insan. Kita baca dari awal surah sajalah, ambil berkat ya. Idza sama'un syaqqat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza sama'un syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا اللهم آمنا بك فزدنا إيمانا بعد إيمان. Kita lihat dari ayat 7. Ya ayyuhal insan, wahai umat manusia, innaka kadih, kamu ini hidupnya kerja keras. Banting tulang kata orang Indonesia, banting setir katanya. Kamu ini hidup nih banting setir, banting tulang, kerja keras. Ila rabbik, menuju Allah. Yang bangun di pagi hari tahajud, kerja keras. Yang tidur sampai pukul 12, 1, 2 baru dia tidur, kerja keras juga. Sampai pukul 12, pukul 1, pukul 2 wifi on di rumah tuh. Satu rumah sibuk contohnya lah ya. Kadih, dia kerja keras. Ila rabbik, menuju Allah. Famulaqih, nanti kamu akan bertemu Allah. Lama-lama kematian akan datang. Kamu akan menghadap Allah. Nanti dari kemudian diserahkanlah buku. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminih. Kalau bukunya diserahkan secara terhormat dari sebelah kanan dengan tangan kanannya, ini buku Tuan Haji, ini buku Puan Hajah. Diserahkan dari kanan, maknanya orang itu orang pilihan Allah, orang yang dihormati, yang dimulia. Fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Isi buku itu tidak dicek semuanya. Tidak dicek semuanya. Excellent. Untuk apa untuk ada dicek. Ini mumtaz, top, jemaah masjid. Tidak payah disemak. Tidak disemak semuanya. Formality saja. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, dia akan kembali kepada pangkuan keluarganya dengan riang gembira. Istrinya selamat, suami selamat, ahli keluarga oke, bertemulah di sana segera. Tidak lama prosesnya. Kata Rasulullah SAW dalam satu hadis, proses hari kiamat bagi orang yang selalu memformat filenya di dunia, selalu mendelete yang bermasalah, membuang yang kotor, memadam yang kamah, yang kotor, tidak ada diperiksa lagi kata Rasulullah. Orang yang hebat imannya nanti di hari kiamat itu macam 1 kali sholat fardu saja. Proses dari kiamat itu masuk surga terus. Berapa menit? 5 menit, 10 menit. Bagi orang yang bermasalah dicek per halaman, per baris. Ini apa nih? Ini apa nih? Nah, ini tengok ayat sesudahnya. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrih, orang yang diserahkan kitab amalnya dari belakang. Kalau di surah Al-Haqqah dari kiri katanya. Fasaufa yad'u subura, dia akan meraup, alamak susahnya. Dalam surah Kahfi tadi apa? Yang kecil yang besar disemak di sana. Fasaufa apa tadi? Yad'u subura, dia akan meratap meraup. Wa yasla sa'ira, nasibnya akan masuk neraka. Apa silapnya? Ini silapnya. Ayat 13 ini kesilapan orang tuh. Innahu kana fi ahlihi masrura. Di dunia dulu masjid tidak, tahajud tidak, Quran tidak, yang penting Oppo, Samsung, Oppo, Samsung, Oppo, Samsung. Masrur, happy ikut dia. Sasak tengok orang masjid, sasak kalau pegang Quran, tidak mau dengar tazkirah. Yang penting happy ikut dia. Yang kategori pertama tadi masrurannya di surga. Ini masrurannya di dunia. Tengok ya, tengok cantiknya ayat ini. Tengok ayat 18. Tengok ayat apa tuh? Ayat 8. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, dia akan kembali kepada pangkuan keluarganya riang gembira di surga. Tengok ayat 13, innahu kana fi ahlihi masrura, dia dulu di dunia riang gembira.
Quran tidak, tahajud tidak, masjid tidak. Yang penting suka. Ke taman okey, restoran okey, masjid tak usah. Kalau bukan Covid, Limbang, Miri, KK, Kuala Lumpur, Singapura, Haji, Bali. Kemana yang dia tak pergi? Kana fi ahlihi masrura. Tengok ya, dua masrur. Satu masrurnya di jannah, satu masrurnya di dunia. Cantiknya Quran, cantiknya bahasa Quran. Innahu, ini silap orang tu ya. Innahu kana fi ahlihi masrura. Dia dulu hidup di rumahnya happy. Rumahku, surgaku. Bukan rumah Allah surgaku. Rumahku, surgaku. Sesuka hatinya di rumah. Patutnya rumah Allah surgaku. Bila rumah Allah surgaku, nanti rumah itu benar-benar jadi surga nanti. Tapi kalau rumahku surgaku, rumah Allah tak tahu entah apa statusnya, susah nanti ya. Innahu kana fi ahlihi masrura. Orang itu di dunia hidup sesuka hatinya. Tak ada sekatan. Wifi tidak ditutup. Subhanallah. Innahu kana fi ahlihi masrura. Satu. Yang kedua kesilapannya ayat 14. Tengok ayat 14. Innahu zanna an la yahur. Tidak ingat nak mati. Tidak ingat nak mati. Sebut mati sasak. Sebut mati takut. Padahal kita disebut setiap halaman Al-Quran ada cerita tentang mati, tentang mati, tentang mati, tentang mati. Dia tak nak dengar yang mati. Macam mana? Macam mana? Orang yang betul cara hidupnya hari-hari ingat nak mati. Masa kita nak tidur apa baca? Bangun tidur apa baca? Apa baca masa nak tidur? Bismillahirrahmanirrahim. Ahya wa amut. Mati. Cerita mati. Bangun tidur mati. Masa naik kereta sebut nama itu juga. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Mati. Subhanallah. Masa makan, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Mati. Wa qina azabannar, cerita mati. Ini innahu zanna an la yahur. Dua kesilapan besar yang dilakukan oleh insan yang bermasalah, yang nanti catatan rekod amalnya akan diserahkan dari belakang atau dari kiri. Bila tengok buku, aduh mas, habis laku ini mas. Macam mana nak jawab? Macam mana nak jawab? Macam mana nak jawab? Tengok surah Yasin. Tengok surah Yasin. Tengok surah Yasin macam mana nak jawab. Halaman 444. Senang ya. Ayat berapa? Ayat 65. Surah Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Hari itu mulut dikunci. Karena dalam mulut ada lidah, lidah tidak bertulang. Kalau lidah terus cakap, tanyalah orang, kenapa tak ke masjid? Apa jawabnya? Jawabannya bukan dari hatinya. Kenapa tak baca Quran? Apa jawabannya? Bukan dari hati jawabannya. Lidah tidak bertulang. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Hari itu nanti mulutnya dikunci
wa tukallimuna aydihim, tangan bercakap, wa tashhadu arjuluhum, kaki bersaksi. Kaki ini katanya langkah ke restoran cepat nih, langkah ke masjid jangan cerita, nak pergi tamu laju, kata kaki itu. Kata tangan pula, drive ke masjid susah, touching senang, touching. La ilaha illallah. Lebih detail lagi tengok surah Fussilat. Tengok surah Fussilat. Subhanallah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Tengok surah Fussilat ya. Lebih detail lagi daripada Yasin. La ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Halaman 478 ayat 20, 21, 22, 23. Surah Fussilat halaman 478. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta idza ma ja'uha shahida 'alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu li juludihim lima shahidtum 'alaina qalu أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. اللهم لا تجعلنا من الخاسرين. اللهم لا تجعلنا من الخاسرين. Hatta idza ma ja'uha, ayat 20, bila mereka sudah berada di padang mahsyar, syahida alaihim sam'uhum, telinganya bersaksi, wa absaruhum, matanya bersaksi, wa juluduhum, kulitnya bersaksi. Telinga, mata, kulit jadi saksi semuanya. Tadi dalam surah Yasin kaki dan tangan saja, ternyata telinga juga. Telinga ini nak dengar Quran susah nih, kata telinga tuh. Wa absaruhum, mata nak tengok skrin berjam-jam boleh, tengok Quran tak boleh. Ya ilahi, mata akan komplain nanti. Wa juluduhum, kulit juga bersaksi. Tengok ayat sesudahnya 21, karena kulitnya banyak komplain, Tuhan punya badan marah sama kulit. Tuhan punya badan marah sama kulit. Wa qalu li juludihim, mereka protes kulit badannya. Lima syahidtum alaina, banyak sangat laporannya ini. Kenapa dilaporkan semuanya? Semua dilaporkan. Apa dibawa oleh Tuhan punya badan? Dilaporkan sama kulit badannya. Wa qalu, kulit bercakap, antaqanallah, Allah yang suruh melapor. Mana dapat mengelak? Mana dapat bohong? Antaqanallah, Allah yang suruh ngomong. Kulit badan yang dia rawat, yang dia belai, ternyata bersaksi, bercakap nanti. Antaqanallah, Allah yang suruh ngomong, Allah yang suruh bercakap. Allazi antaqa kulla syai', Allah boleh membuat segala-galanya bercakap. Batu boleh bercakap, kayu boleh bercakap, rumah boleh bercakap. Wa huwa khalaqakum awwala marrah, Allah juga yang menjadikan kamu pada awalnya dulu. Wa ilaihi turja'un, kamu akan kembali kepada Allah, jangan lupa. Wa ma kuntum tastatirun, tidak dapat berselindung. An yashhada alaikum, waktu
pendengaran, penglihatan dan kulit bersaksi, tidak boleh berselindung, tidak dapat nak bertidak, tidak dapat nak mengelak. Walakin zanantum, tapi kamu thinking kamu salah, keyakinan kamu rapuh. Zanantum, kamu menduga, birabbikum, kamu kira Tuhan tidak tahu, kamu seenak-enaknya saja. Tadi dalam surah Insyiqaq masrur, suka, tidak ingat Allah yang melihat. Fa asbahtum minal khasirin, karena thinkingnya salah, tidak ingat Allah, rugilah hidupnya. Tengok tadi, balik kepada surah Insyiqaq tadi ya. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Allah tetap memantau anda, Allah tetap memata-matai anda. Jangan lupa jam berapa tidur, jam berapa bangun, apa dibuat sebelum tidur, apa bikin lepas bangun. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Halaman 589 tadi ya. Bala ayat 15. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Rupanya Allah memantau, Allah memata-matai. Dia lupa, dia lupa dan dia lupa. Maka jangan lupa ya, maka jangan lupa. Subhanallah, subhanallah. Itulah tadi kita lihat surah apa tadi, Al-A'la, bal tu'sirunal hayatad dunya. Ternyata kamu pilih keduniaan saja. Wal akhiratu khair, justru akhirat lebih baik, kamu tak ambil. Wa abqa, dan kekal nilainya kamu tak ambil, kamu tidak merebut. Terakhir sekali kita lihat dalam surah Juz Amma juga ya, tentang dunia ini. Kita tajuk tentang dunia tadi, halaman 584. Tentang dunia ya. Subhanallah, subhanallah. Surah An-Nazi'at, surah An-Nazi'at ayat 37, 38, 39 dan sampai penghujungnya. Kita baca saja daripada ayat 24 insyaallah. Fa iza ja'at tammatul kubra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Nasallallahu alaihi. Fa idza ja'at at-tammatul kubra. Bila dah datang bencana besar. Bencana besar apa itu? Yaumul Qiyamah. Bila sudah datang bencana besar di hari pembalasan nanti, yauma yatazakkarul insanu ma sa'a. Teringatlah apa yang dia buat. Dia pergi masjid, happy dia. Teringat, untunglah pergi masjid dulu. Untunglah baca Quran dulu. Untung duduk dalam tazkirah dulu. Yatazakkarul insanu ma sa'a. Teringat apa yang dia buat dulu. Suka dia melihatnya. Wa burizatil jahimu liman yara. Neraka pun dilihatkan di sana. Di sini ada dua kategori manusia. Lihat. Bijaklah dalam membuat pilihannya. Di sini ada dua kategori manusia. Fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya. Orang yang hidupnya melampau, keterlaluan, wa atharal hayatad dunya, dia mengejar keduniaan saja, dunia yang perlu, akhirat terabai, tercicir. Fa innal jahima hiyal ma'wa, dia sudah menempuh. Dia sudah menempah neraka jahim, tempat kembalinya. Berapa sifatnya? Pertama, tagha, melampau. Allahu Akbar, Allahu Akbar, dengar. Kalau dia tidak melampau, dia dengar. Kalau dia melampau,
dia sahut 5 kali satu hari. Allah memanggil ke rumahnya, satu tidak disahut. Kalau bos di pejabat panggil, ketua jabatan panggil, jangankan SUT dengan menteri lagi ya, jangankan ke bawah duli lagi. Ini Allah memanggil ke rumahnya, mengundang Anda ke rumahnya. La ilaha illallah. Anda diundang untuk Anda dibahagiakan. Anda diundang untuk Anda selamat dan keluarga. Fa amma man tagha, orang itu kalau hidupnya melampau, wa atharal hayatad dunya, mengutamakan ke dunia. Tadi dalam surah Al-A'la, bal tu'thirunal hayatad dunya. Sama tuh. Fa innal jahima hiyal ma'wa. Berarti dia sudah menempah neraka jahim. Kesilapannya dua sini, tagha dengan athara, melampau dan mengutamakan ke dunia. Ini pilihan kedua. Wa amman khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Siapa yang takut akan kebesaran Allah. Allah melihat aku, jam berapa aku tidur, jam berapa aku bangun, apa aku buat sebelum tidur, apa aku buat lepas bangun. Allah melihat, takut dia. Dan takut dia nanti saat ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Khafa maqama rabbih, takut akan makam kebesaran Allah, takut kepada Allah. Kata ulama ya, takut ini makhafatullah ra'sul hikmah, kata ulama. Takut kepada Allah itu modal yang paling penting. Makhafatullah ra'sul hikmah ataupun ra'sul hikmah makhafatullah, modal yang paling penting, kunci ilmu, gudang ilmu, takut kepada Allah. Ra'sul hikmati makhafatullah. 4 patah perkataan saja. Ra'sul hikmah makhafatullah, gudang ilmu, kunci ilmu, takut kepada Allah. Orang itu takut kepada Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa, dia kontrol nafsunya, tidak diperturutkan nafsunya. Patut dia belum nak tidur lagi, dia paksa tidur. Jam 10 tidur. Ada saya jumpa salah satu jemaah di Pulai ya, saya ustaz katanya balik rumah Aisyah tidur terus katanya. Saya jumpa jemaah, saya kasih jempol dia, jempol saya cakap. Wa nahan nafsa 'anil hawa, dia kontrol nafsunya. Fa innal jannata hiyal ma'wa, tersedia surga untuknya. Kunci surga ada, kunci neraka ada, dua-dua ada di sini. Kunci dunia kunci neraka mengutamakan keduniaan, mengejar dunia. Kunci surga kawal nafsu. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Cantik ya. Dari ayat 37 kita baca lagi. Fa amma man tagha wa athara al-hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Itu yang silap ya. Yang betul, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Mudah-mudahan Allah merahmati kita ya. Kita cerita tentang dunia, pangkalnya tadi ayat dalam surah Ad-Duha, walal akhiratu khairul laka minal ula. Karena kalau nak sambung banyak lagi Pak ceritanya ini. Kita tinggalkan untuk besok lusa ya. Insyaallah. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Ada doanya tuh ya. Doanya ada, ya Allah janganlah jadikan dunia itu tumpuan utama kami ya Allah. Allahumma la taj'al dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ada doanya ya diajar oleh Rasulullah ya. Ya Allah jangan jadikan dunia itu tumpuan utama kami ya Allah. Ya Allah jangan jadikan dunia itu tumpuan utama kami ya Allah. Allahumma, coba baca. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina.
nanti saya akan share ya, saya akan kirim nanti di punya poster sudah ada. Sikit saja. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jangan Engkau jadikan dunia itu tumpuan utama kami ya Allah, yang menjadi kesibukan kami siang dan malam ya Allah. Jadikanlah akhirat tumpuan utama kami, supaya Engkau urus kami ya Allah. Bila orang itu tumpuan utamanya dunia, Allah tak urus orang itu. Allah suruhkan orang itu serahkan sama musuh. La ilaha illallah. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Kata sahabat Nabi, doa ini dibaca oleh Nabi Muhammad setiap majelis. Kata sahabat Nabi, ini doa majelis yang dibaca Nabi Muhammad. Doanya panjang ya. Boleh saya baca dari awal? Aminkan saja ya. Allah maqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi 'alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa ahyaytana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha 'ilmina, wa la tusallit 'alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna ya mujibas sa'ilin. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha 'ilmina. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.